Tonzang kikap et len Tonzang pen 914 te kung a tung kia le zuau len te a nuam mahmah khun a thei mah. Tu le Tonzang kikap galtai ding ci thei in zuau len ten Tedim kha, Tedim a koimah lutsa nuam lo a, Tedim khua sungah la zeda le te motorcycle si 30 tua kile kawikawi, kile kawikawi, tai kawikawi veve cite. Tua mi zuau len ten thei lo na sa uh hi, zuau len ten thei la. Leitung bup a om Zomi a kuamah khempeuh hih lai mun panin ah a thakin ah ong muak kik ing ei. Tuni kei tawh i etkhop dih video le i gen dih thu pawlkhat ahih leh pen a date ni 3 kha 4 kha 2025 ni-in ah Tonzang ah CC le ZRA te kikapna i theihsa thu pawlkhat zong om in ah, Z lam panin ah a genna uh zong om. Tak ciangin ah hih CC te lam pan, CDF Tonzang te lam panin ah a genna uh pawlkhat zong om. Tuate khit ciangin ah a khuanung thu pawlkhat om lai ahih manin ah, Chin lam pan ci-in ah hih thautawite lam panin ah a genna uh zong pawlkhat om ahih manin ah, tuate a genna uh hi kei in ah lai suaksak maw, a lai a suahsakna uh Kawl lai tawh hi in ah, ken a masa in ah tua a lai suahsak uh pawlkhat hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah i video hih lai ah sanggam Zote lam panin ah maw, CDF Tonzang supporter te lam panin ah a genna a video en to ni. In ah a masa in ah ken laite pawlkhat sim nang nei ning e. A masa in ah Chinland Information Center panin ah a ten uh lai hong sim ning maw. 2025 ခုနှစ် ဧပြီလ 3 ရက်တွင် ဖြစ်ပွားခဲ့သည့် ZRA၏ တိုက်ခိုက်မှုနှင့် စပ်လျဉ်းပြီး ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော် တပ်မဟာ 4 မှ ထုတ်ပြန်ချက် ci-in ah, 2025 April kha ni 3 ni-in ah a piang ahi ZRA te i ong dona tawh a kizawi tawn a kizui in ah Chin Amyotha Tatmadaw, ko Chin thautawite lam panin ah kong gen nop uh ahi ci. Khatna ah စစ်ကောင်စီနှင့် ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နေသည့် အိန္ဒိယနိုင်ငံအခြေစိုက် ဇိုမီး ZRA မ့ၢ် ZRA သည် ချင်းလဲန်း တွန်းဇံမြို့နယ်ကို 2025 ခုနှစ် ဧပြီလ 3 ရက်နေ့ နံနက် 6 နာရီမှ စတင်ကာ ကျူးကျော်တိုက်ခိုက်လာခဲ့သည် ci-in ah a lai a dan uh pen Zopau in ah a tomno gen pak ning maw. Galkapte, Min Aung Hlaing te tawh a kipawl a na semkhawm ahi India gam panin ah hong kipankhia ZRA te, ZRA te in ah Chinland ahi Tonzang myo pen 2025 kha 4 kha ni 3 ni zingsang nai 6 panin ah kipanin ah hong lu uh hi, hong kap uh hi ci maw. Nihna ah လက်ရှိကာလသည် အင်အားပြင်းငလျင်ဒဏ်ကြောင့် ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံတွင် ဒုက္ခရောက်နေကြသည့် ပြည်သူများကို ကယ်ဆယ်ရေးနှင့် ကူညီထောက်ပံ့ရေးအတွက် ယာယီအပစ်အခတ်ရပ်စဲပြီး ဝိုင်းဝန်းဆောင်ရွက်နေသည့် အချိန်ဖြစ်သောကြောင့် စစ်ရေးလှုပ်ရှားမှုများ ကန့်သတ်ထားခြင်းကို အခွင့်အရေးယူပြီး ကျူးကျော်တိုက်ခိုက်လာခြင်းဖြစ်သည် ci lai lai ve. Tu laitak pen a khauh mahmah zinlinna hangin ah Kawlgam bup haksatna i tuah laitak hi in ah ci. Mipite pen huh dih le a panpih dih in ah kidona pen themvei khawl phot dih i cih laitakin ah ဝိုင်းဝန်းဆောင်ရွက်နေသည့် အချိန်ဖြစ်သောကြောင့် galvai maw, galvai hih kidona vai pen a metdok in ah hong do uh hi ci-in ah a nihna gen maw. A thumna ah ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော် အမှတ် 4 တပ်မဟာအနေဖြင့် မိမိကိုယ်ကို ခုခံကာကွယ်ရန် လိုအပ်လာသဖြင့် စစ်ကောင်စီနှင့် ၎င်းလက်အောက်ခံ ZRA တပ်ဖွဲ့များအား တိုက်ခိုက်ချေမှုန်းသွားမည်ဖြစ်ကြောင်း အသိပေးထုတ်ပြန်လိုက်ပါတယ်တဲ့ ci-in ah ko hih Chin thautawi a phoih li phoih, ko a hmat li pan maw, ko le ko ka kidal uh hong kul ahih manin ah hih galkap ZRA te le galkapte tawh kipawl ZRA te pen lehdo kik dih hi ung in ah ci-in ah, lehdo kik dih hi ung ci-in ah thau taden hong theisak nuam ung ci lai a suah hi in ah comment pawlkhat simsin ni maw. Hih lai-ah CB က CNA မအလ လက်အောက်ခံလို့ သုံးနှုန်းထားတယ်။ CB te in ah CNA te pen Min Aung Hlaing te i khut nuai ah nasem hi ci-in ah Min Aung Hlaing te tawh kipawl ci ziau mai ni maw. Tua dan in ah gen ci. Tak ciangin ah CNA in ah gen leuleu in ah ZRA က မအလ လက်အောက်ခံလို့ ပြန်သုံးနှုန်းကြပြန်တယ် ci. CB te in ah CNA te pen galkap tawh kipawl hi ci-in ah gen. Tak ciang CNA te in ah ZRA te pen galkapte tawh kipawl hi ci-in ah gen leuleu ci. A taktakin ah ci leng ci, အတ္တတွေ အကုန်လျှော့ပစ်နိုင်ကြမယ်ဆိုရင် ci. I kiletsakna le i zaneih nopnate pen kiniamkhiat zo in ah hi leng ci. နိုင်ငံရေးအရကော လူမှုရေးအရပါ အဆင်ပြေနိုင်တယ် ci. Galvai hi ta leh, minam vai hi ta leh, lem zo dih hi hang, kithutuak zo dih hi hang ci-in ah a thei hoih mahmah hi maw. Hi la, Kim Khup a ci-in ah, ကူညီရာ ကိုယ့်ဒေသမှာ အေးဆေးနေကြပါ၊ ငါတို့နယ်မြေမှာ ငါတို့ပဲနေတာ ကောင်းတယ်။ မင်းတို့က ဟိုငွေကောက် ဒီငွေကောက်နဲ့ ငါတို့တားခံနိုင်တာ ကုန် a kolai an man mel kei. ငါတို့တားခံနိုင်တာ ကုန်ပြီ ci-in ah, ကုန်ပြီ a ci nuam hi va kei. In ah ei mun tektek a om ding pen a thupi hi ziau lo, hi lel lo hiam? No mun a no om ding, ko mun a ko om ding, no sumdon khawng tuamtuam maw a ci nuam hi. CNF te hiah Z te, Z lam supporter te hi va kei. Ngai Kim pa ci-in ah hih pen Zomi account hi-in ah, တစ်တိုင်းပြည်လုံး ပူဆွေးသောက ရောက်နေချိန် ZRAလုပ်ရပ်က လက်ခံနိုင်စရာမရှိ ci-in ah, Zomite mah hi-in ah, hiangin ah ZRA deih lo hi kha inteh maw. Kawlgam bup buaihuai, haksatna i tuah laitakin ah ZRA te gamtat pen sang zo lo hi, san theihna ding om kei a ci hi. Kiki, Kiki ci-in ah, အချင်းချင်းတိုက်ခိုက်တာက အင်မတန်မှ အောက်တန်းကျပြီး ချင်းလူမျိုးများရဲ့ ဂုဏ်သိက္ခာလည်း ပျက်ပြားစေမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီလိုမျိုးကိစ္စဟာ ချင်းလဲန်း အဖွဲ့အစည်းများအနေနဲ့ ပြတ်ပြတ်သားသား လက်တွေ့ဖြေရှင်းရန် အချိန်ကောင်း ရရှိမယ်လို့ မျှော်လင့်ပါကြောင်း ci sa in ah, khat le khat, a chinchin ci ciangin ah ei le ei maw, i kido ngeingai pen za neuhuai mahmah maw, za kiathuai mahmah hi ci, a sen niam mahmah ci nopna maw. ချင်းလူမျိုးများရဲ့ ဂုဏ်သိက္ခာတွေလည်း Chin minamte i ဂုဏ် သိက္ခာ a vang uh maw. Tua zong pen kiasak hi ci, Chinland အဖွဲ့အစည်း te na, Chinland thautawite na hih vai tawh kisai pen nasia takin ah nong လက်တွေ့ maw, nasia takin ah nong sep uh kul ding hi ci-in ah tha pia hi leuleu ei. Biakpu a simsak ni maw. ဇိုမီးလူတွေက CNA CNF တွေ အရင်မတိုက်ပါတဲ့။ နယ်မြေဆိုလည်း ဇိုမီးတွေနယ်မှာပဲ ပစ်နေကြတာ၊ မင်းတို့ လိပ်ပြာလုံရဲ့လား၊ ပြန်ဖြေပေးကြပါ ci. Zomite na CNA te le CNF te pen ong do masa lo hi ung ci. နယ်မြေဆိုလည်း ဇိုမီးတွေနယ်မြေမှာပဲ ပစ်နေကြတာ။ Gam ahih leh zong hih ko i Zogam sung teng bek ah a kido hi hang ci. No le no leihpia na long uh hiam, ma, no le no na kithei uh hiam, a kipan no le no na kitel uh hiam ci a kipan maw, tua dan khat hi va kei. Tak ciangin ah Joseph Lam ci-in ah, အမြန်တိုက်ထုတ်ပါ၊ 914 လူပိုတွေ အလိုမရှိဘူး၊ CC God bless you ci ta hi a le. Do mengmeng un maw, thawlkhia mengmeng un, 914 te pen လူပိုတွေ ci ta hi a le, 914 mivalte pen kisam lo hi ci, Pasian thupha pia hen ci ta hi a le. Le hih pen Z lamte, CC te, Z lamte a hua maw, CC te supporter hi va kei. Ke Mung Si Ke ci-in ah, ကျူးကျော်လည်း ပြောသေးတယ်၊ ဘယ်သူက နယ်မြေကျူးကျော်တာလဲတဲ့။ ကိုယ့်နယ်မြေမှာ အေးဆေးနေလိုက်ကြစမ်းပါ ci. Gam kek la ci nuam a, hiangin ah kua na kek hi zaw na hi hiam ci. Ei mun tak ah i om ding pen thupi zaw lo hiam ci-in ah khat in comment leuleu ei. Tak ciangin ah khat in ah Tabik Ceu ci-in ah, ပြောတာနည်းနည်း လက်တွေ့များများမြင်ချင်တယ်၊ action speak louder than words ci. Na gen uh tam in ah, a hiangin ah na လက်တွေ့ tawm ahih manin na လက်တွေ့ uh maw, na gamtatna taktak uh mu nuam ung a ci hi. ချင်းသူရဲကောင်းများအတွက် ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ ci. Chin galkapte, mihangsanте Pasian thupha pia hen ci. CNF အလိုမရှိ. Na comment zong tam mahmah ci ne, comment simsim leng i hun i video khawng en man kei kha vak hi na, taden khat hong sim thawh lai pak ning maw. တွန်းဇံမြို့တွင် CC တပ်ဖွဲ့နဲ့ ZRA တို့တိုက်ပွဲဖြစ်ပွား ci. Tonzang myo ah CC te le ZRA te kikap hi ci. Date ni 3 ni, kha 4 kha, 2025 i theihsa maw. ချင်းပြည်နယ် ချင်းလဲန်းကောင်စီ CC ထိန်းချုပ်ထားသည့် တွန်းဇံမြို့တွင် CDF တွန်းဇံနဲ့ ဇိုမီးတော်လှန်ရေးတပ်ဖွဲ့ ZRA တို့ တိုက်ပွဲဖြစ်ပွားတယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောပါတယ် ci. ချင်းပြည်နယ် Chin State ahi, CC te i ထိန်းချုပ်na, CC te i ukna sungah om ahi, CC te i kep ci mai ni mah, ထိန်းချုပ် ci mai, kem ci phot ni. တွန်းဇံမြို့တွင် ci, Tonzang myo ah CDF Tonzang le Zomi galkap ahi ZRA te pen kido uh hi ci-in ah mipi khuasung mi khat in a gen hi ci. Tuni April, ဒီနေ့ April 3 ရက် မနက် 11 နာရီခွဲခန့်မှာ တိုက်ခိုက်ခဲ့တာဖြစ်ပြီး နှစ်ဖက် အပြန်အလှန် တစ်နာရီကြာ ပစ်ခတ်မှုဖြစ်ပွားခဲ့တယ်လို့ သိရပါတယ် ci. Tuni April ni 3 ni na, zingsang nai 11 nai khat le lang kim pawl in ah a kikap uh hi in ah, a lang le lang kilimkap mahmah in ah nai khat val kikap uh hi ci in ah gen hi ci. မြို့ထဲက စစ်ဆေးစခန်းကို လာတိုက်တာပါတဲ့။ တစ်နာရီလောက် ပစ်ခတ်မှုဖြစ်တယ်။ ဇရာလဲက ကျဆုံးထိခိုက်မှုရှိပြီး တပ်ပြန်ဆုတ်သွားပါတယ်လို့ တွန်းဇံမြို့ခံတစ်ဦးက ပြောပါတယ်။ Khuasung ah CC te i sakhan pen ong do uh hi ci. တစ်နာရီလောက် ပစ်ခတ်မှုဖြစ်တယ်။ Nai khat bang kikap in ah ZRA te lam panin ah a si om in ah, tak ciangin ah ZRA te pen nungkin hi ci in ah Tonzang မြို့ခံတစ်ဦး, Tonzang khuasung mi khat in gen hi. ဒီနေ့ ပစ်ခတ်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီး အသေးစိတ်သိရှိဖို့ နှစ်ဖက်တာဝန်ရှိသူတွေဆီ ဆက်သွယ်ထားပေမဲ့ လက်ခံဖြေကြားခြင်း မရှိသေးပါ။ Tun hih kikapna vai tawh kisai in ah C te lam pan ahi zongin ah, Z te lam pan ahi zongin ah တာဝန်ရှိသူတွေ maw, a lang nih tawh in ah thuneite pen ka dot uh hangin ah bangmah gen lo hi ci. A kicing zaw ka theih nop hang bangmah gen lo maw. Tak ciangin ah မနေ့ ဧပြီလ 2 ရက်နေ့ကလည်း တွန်းဇံမြို့နယ် မွဲကွီးကျေးရွာမှာ CDF တွန်းဇံတပ်စခန်းတစ်ခုကို ZRA မှ ဝင်ရောက်ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်ခဲ့ပါတယ် ci. Ena Mual Koi a CC te omna pen April ni 2 ni in ah ZRA te in ah CDF Tonzang te omna maw, tua pen ZRA te in ah do lailai hi ci in ah gen hi. Themkhat bel lang gen pian maw, a taden a te in ah thugen te ci ni. တွန်းဇံမြို့ထဲအထိ ဇက်တွေဝင်လာပြီး ညနေ 1 နာရီအချိန်လောက်မှာ ရဲစခန်းကုန်း၊ မီးသတ်ကုန်းဘက်မှာ ပစ်ခတ်နေကြတယ်။ မြို့ထဲမှာတော့ ဆိုင်ပိတ်ပြီး စစ်ဘေးရှောင်ကြတယ်လို့ တွန်းဇံမြို့ဒေသခံတစ်ဦးက ပြောပါတယ် ci. Khuasung, Tonzang khuasung ah pen Z te ong lut in ah nitak nai khat, ညနေ 1 နာရီလောက်အချိန်မှာ ci maw, အချိန်လောက်မှာ nitak nai khat kim in ah galkapte omna le meiphelhte omna kim ah a kikap uh hi ci. Khuasung ah pen saite kikhak ngeingai in ah စစ်ဘေးရှောင်ကြတယ်လို့ တွန်းဇံမြို့ဒေသခံတစ်ဦးက galtai in ah om ngeingai ung ci in ah Tonzang မြို့ Tonzang sungah, Tonzang မြို့ sungah mi khat in gen hi ci. ဆက်လက်ပြီး ၎င်းက ci, a zom in ah tua mipa maw, Tonzang khuasung a mipa a thudot pa uh hi lo dia. အခုနောက်ပိုင်း တွန်းဇံကိစ္စက ကျွန်တော်တို့ တွန်းဇံတွေတောင်မှ တော်ရုံမပြောကြတော့ဘူးတဲ့။ Tonzang vai tawh kisai pen kuaman gen ngam lo hi ung ci, Tonzang tawh kisai maw, Tonzang khuasung a mite in ah သဘောထားကွဲပြားမှုများလွန်းတယ် ci. Sandan le deihdan kibang lo tam lua ta ci maw. တချို့က PDF Zoland, pawlkhatte in ah PDF Zoland deih in ah, တချို့က CC, တချို့က ZRA စသည်ဖြင့် ကွဲနေတော့ တခုပြောမိလို့ ဟိုတစ်ဖက်က အကြိုက်အားပေးထောက်ခံမှုမတူရင် အဲ့အကြောင်းကိုမှတ်ထားပြီး တိုင်ကြားမှာ ကြောက်ရွံ့တယ် ci. Ina pawlkhatte in CDF Tonzang deih, pawlkhatte in PDF Zoland deih, pawlkhatte in ZRA deih ahih manin ah ei deihna bek maw, deihtakin gen in ah hi leng pen a langte in ah Z deihte in Z deihtakin gen leh PDF Zoland deihte in ahi zong CC deihte in ah tuate lam a va tai leh ong kibawlsiat dih maw, lauhuai dah in ah i bangmah zong tam gen ngam kei ung ci. နိုင်ငံခြားကလူတွေဆိုလည်း ရွာမှာကျန်ခဲ့တဲ့ အမျိုးမိသားစုတွေ ငဲ့ညှာပြီး အခုနောက်ပိုင်း တော်ရုံ လိုင်းပေါ်မှာ မပြောချင်တော့ဘူး ci. Gamdang a om ahi, gamdang a omte in zong khuasung a a om lai a sanggam a nu le pate uh a khualna uh in ah hih gamvai tawh kisai leitung panin zong gen ngam nawn khol lo, gamvai hi lo, Tonzang မြို့ tawh kisai maw, leitung pan zong gen ngam khol lo hi ci in ah gen hi ci in ah. Hih dan in ah taden maw, Chin lamte lam pan taden nei in ah tun hiah i muh mah bangin ah i sanggam Zote lam panin ah bangci gen maw, hih Tonzang kikapna CC le ZRA kikapna hiah i sanggampa zong pen CDF Tonzang pen a pi mahmah khat hi in ah i theih mah bang, i theihsa mah bangin ah maw, aman bangci gen hiam cih ngai ni maw. Kawlpau in gen vak in ah Zopau in ka theih zahzah gen ning ei. အခု ကျွန်တော်ပြောမယ့်ဥစ္စာက ငလျင်ဒဏ်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်တစ်ပြည်လုံး PDF ပဲဖြစ်ဖြစ် ကျန်တဲ့လူတွေပဲဖြစ်ဖြစ် မြန်မာပြည်တစ်ပြည်လုံး ဒီတစ်လလောက်ရပ်ဖို့ ကြေညာထားတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီကြားထဲက 914 SRA တွေက SRA တွေက တွန်းဇံကို လာတိုက်တာက ဒီကောင်တွေကလည်း Tam lua in ah tua ciang gen pak ning in ah. Tu laitak pen Kawlgam bup maw, zinlinna hangin ah Kawlgam bup PDF te ahi zongin ah kido dih pen, kikap dih pen kha khat sung khong khawl phot dih cih ci-in ah a kigen kawmkal in ah 914 Zomi, ZRA le SRA te in ah ci maw. လူတော်တော်များများ လူကြီးပိုင်းတွေက ဘာလုပ်မှန်းမသိ၊ အခုချိန်မှာ ငလျင်လှုပ်မှန်းမသိ၊ ဘူးမသိ ဘာမသိနဲ့ သူတို့တွေက ဒီကောင်တွေ ကရင်လူမျိုးထဲမှာ ရှေပါ ပါစာ ပေါင်ခန့်ခိုင်တို့ A thugen pen a poih tu melmel kei na, a hiangin a gen nop in a ZRA le makaite maw, mipi ahi lo i hi makaite lam pan ahi zongin a, Sia Pau Khaite a kipan in a zinling maw cih zong thei lo in a maw. A gen nop bulpi in a ZRA le te na a mawhsiat nuam lo maw, Z lamte pen in a, zinling maw ling lo maw cih zong thei lo in a ci. Tulsa မှာရှိတဲ့ ကျန်တဲ့ ဟူ Tedim လူမျိုးအဖွဲ့ တစုက ZRA လည်း supporter နဲ့ SRA လည်း supporter တစုနဲ့ သူတို့ meeting လုပ်ထားတယ်။ ZRA le thapiate le supporter te le SRA le supporter te amau mipite, sorry, makaite un ma oliante un a meeting nei uh hi. အဲ့ဒီ meeting လုပ်တုန်းက သူတို့က ကောင်းကောင်း ပြောထားတယ်နော်။ Tua meeting a neihna vua a hoih takin a kigen uh hi. ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ အခု ZRA လည်း ဒီ ကြည့်လိုက်၊ ZRA လည်း ဒီက သွန်ချောင်း လာတိုက်တာ အလကား မဟုတ်ဘူး၊ သူတို့တွေက။ ZRA le te na Tonzang do uh pen a mawkna hi lo hi, ong mawk do hi lo hi ci. မဏိပူဘက်မှာ၊ မဏိပူ လမ်းကဘက်မှာ အဲ့ဒီ ပိုက်တဲ့ ZRA လည်း ဒီ နေထိုင်ခွင့် မရတော့လို့၊ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ သူတို့ နေစရာ မရှိတော့လို့၊ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ဒီခါနေ လာပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ သွန်ချောင်း မရဘူးဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ နေထိုင်စရာ မရှိတော့ဘူး၊ နေရာလည်း မရှိတော့ဘူးဆိုပြီး သူတို့တွေက အသေခံလာတာ။ အဲ့ဒါ CNA CNF တွေကလည်း ကျွန်တော်တို့ ခေါင်းဆောင်ပိုင်းတွေကလည်း သိရမှာ၊ ဒီကောင်တွေက Tua ciang ci pak ni na, hih ZRA le te pen Manipur le Lamka lamah a omna ding uh mun om nawn lo ahih manin a ci. Bang hang Tonzang taih cih pen maw, dena i gen. Bang hang Tonzang taih hiam cih leh a omna ding uh mun om nawn lo, Lamka le Manipur a omna ding uh mun om nawn lo ahih manin a, Cikha panin a Tonzang pen hong kap uh hi ci maw. Tonzang deih uh a ci nuam maw. Tonzang pen hong kap uh hi na, hih CNF makaite le ei hih CDF makaite na i theih dih kisam hi ci. လူစိတ်ရှိတဲ့ လူတွေ မဟုတ်ဘူး။ Mihing khuak nei lote hi ci maw. မင်းအောင်လှိုင်နဲ့ တကယ် မပေါင်းဘူးလို့ ပြောတာ၊ အခု တကယ် မင်းအောင်လှိုင်နဲ့ တကယ် ပေါင်းမှန်း သိသွားတယ်။ Min Aung Hlaing tawh a kipawl lo a gen uh hangin a, a hiangin a tun a kipawl lo pen thei, kithei taktak hi ci. တော်တော်လေး သိသိသာသာပဲ၊ အခု ကြည့်လိုက်။ Kithei mahmah hi ci, tun en leu cin. နားရောင် မီးရှူ၊ နားရောင် မီးရှူ။ Tua a gen bang hia? နားရောင် မီးရှူ။ Nakzang, nakzang ai dia. Nakzang, meihal, a meihal maw, ZRA le te in mei, gamhal, koi lai, a khua maw, koi lai maw thei lo. Nakzang a ci maw, Ngayang ci na, a khua tel ka ngei, sorry. နားရောင် မီးရှူ။ အခု ကြည့်လိုက်။ ပြည်သူလူထု ဘာမှမသိတဲ့ ပြည်သူလူထုတွေရဲ့ သူများတွေရဲ့ အိမ်ကို မီးရှို့လိုက်။ ကြည့်လိုက်၊ မင်းအောင်လှိုင်နဲ့ အတူတူပဲ ဒီကောင်။ Mipite i inn khawng halsak in a, tua dan in a gamtat sia uh maw. Min Aung Hlaing tawh kibang lianlian hi a ci hi. အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့ ရုံးထဲမှာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ကျွန်တော်တို့ CNA ခေါင်းဆောင်ပိုင်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဒီ 914 movement တဒိမ်လူမျိုးတွေ၊ တဒိမ်လူမျိုးဆိုပေမဲ့ အများတော့ မဆိုဘူးနော်၊ ဒီ 914 movement နဲ့ ယိုးလန် movement တွေက၊ 914 ယိုးလန် movement တွေက မပေါင်းဘူးလို့ ပြောတာ၊ အတူတူ၊ သူတို့က အတူတူ ပေါင်းတာပဲ။ Hih 914 Zomite, Zomi khempeuh bel a ci hi keng bel ci maw. 914 Zomite le hih Zuau Lente ci se na, Zuau Len ci na, Zo Lente pen a kipawl lo a ci hang in a, a kipawl uh hi, a nih a vek un a kibang hi, CNF te le Zo hih Zo makai, CDF makaite na i theih dih maw a ci hi. ဘာဖြစ်လို့လဲ။ သွန်ချောင်းတိုက်တယ်၊ သွန်ချောင်းတိုက်တယ်။ တဒိမ်မှာ ZRA တွေ၊ 914 SRA တွေက ဆိုင်ကယ်နဲ့ အစီး 30 စီးလောက် သွားတယ်။ Tonzang do in a, bang hang hiam cih leh ci maw, a kipawlna a hang a gen nuam hi. PDF Zoland te le ZRA te pen kipawl hi a ci a gen nuam lua hi na. Bang hang hiam cih leh, Tonzang kido in a, a hiang in a, Tedim a pen ZRA le te pen cycle khawng tawh kileh ziahziah uh hi ci. Tedim khua sungah maw, Tedim myo sungah. သွန်ချောင်းတိုက်တယ်ဆိုတော့ သွန်ချောင်းကနေ ပြည်သူလူထု ထွက်ပြေးတဲ့လူတွေ တဒိမ်ထဲ မဝင်အောင်ဆိုပြီး တဒိမ်လမ်းကို ယိုးလန်တွေက ပိတ်၊ ကျန်တဲ့လူတွေက ပိတ်။ Tonzang kikap khit ciangin a galtaite pen a Tedim ah a lut theih loh nading un a အတူတူ ပေါင်းတာပဲ။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ Tonzang တိုက်တယ်၊ Tonzang တိုက်တယ်။ တဲ့ဒီမှာ ရတာလေဒီ 914 SR လေဒီက ဆိုင်ကယ်နဲ့ အစီး 30 စီးလောက် သွားတယ်။ Tonzang တိုက်တယ်ဆိုတော့ Tonzang ကနေ ပြည်သူလူထု ထွက်ပြေးတဲ့လူတွေ တဲ့ဒီထဲ မဝင်အောင်ဆိုပြီး တဲ့ဒီလမ်းကို Zoland တွေက ပိတ်၊ ကျန်တဲ့လူတွေက ပိတ်။ Tonzang a kido ciangin ah mipite pen galtai in ah Tedim ah a lut theih lohna ding in ah Zoland ten ah lamkhak, a dangten zong lamkhak in ah ပိတ်တယ်။ Zoland တွေက ပိတ်တယ်။ Zoland တွေက ပိတ်ပြီးမှ အထဲမှာ 914 SR တွေက အထဲမှာ တဲ့ဒီမြို့ထဲမှာ အကုန်လုံး သွားတာပဲ။ Tua dan ah Zoland ten lam a khak in ah, lam a khak hangin ah Tedim ah SRA te hih 914 te pen a vekun ah om ngeingai lel uh hi ci. သူတို့ သိတယ်လေ။ ရတာလေ မင်းအောင်လှိုင်နဲ့ ပေါင်းမှန်း သိတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ အဲ့ဒီ Zoland တွေက ဘာဖြစ်လို့ မပစ်တာလဲ။ တကယ်ဆိုရင် Zoland နဲ့ ရတာလေ သူတို့ Tonzang တိုက်ဖို့ သူတို့ အတူတူ သူတို့ စီစဉ်တာ။ Zoland ဘက်မှာ ခေါင်းဆောင်နဲ့ 914 SR ဘက်မှာ ခေါင်းဆောင်တွေ Tulsa မှာ meeting လုပ်ထားတယ် သူတို့။ In ah Min Aung Hlaing tawh zong a kipawl maw, Min Aung Hlaing tawh Zoland te tawh SRA te 914 te tawh a kipawl uh hi. Bang hang hiam cih leh den a i gensa mah bangin ah maw, Tonzang a kido hangin ah ZRA lamte ahi zongin ah 914 te pen Tedim khua sungah nuamtakin suakta takin a om hi. Tua a makaite uh zong pen Tulsa ah meeting nei uh hi ci. Zoland lam makaite le 914 SRA makaite maw. 914 SR ဘက်မှာ ခေါင်းဆောင်တွေ Tulsa မှာ meeting လုပ်ထားတယ် သူတို့။ Tonzang တိုက်မယ့်ဥစ္စာကို Zoland တွေကလည်း သိတယ်။ သူတို့ မပြောချင်လို့။ Tonzang a kido ding pen Zoland ten zong thei hi ci. A hangin a gen nuam lo bek uh hi. အဲ့ဒါနဲ့ တခါတည်းနဲ့ Tedim ဘက် လမ်းကို ပိတ်ပလိုက်တယ်။ အခု Tedim တိုက်မယ်လို့ ပြောတော့က ကျွန်တော်တို့ Tonzang တွေက လမ်းပိတ်လို့လား။ မပိတ်ဘူးလေ။ Tua thei khol ahih manin ah Zoland ten pen Tedim a khak hi ci. In ah ko Tedim, amau Tedim do ding a ci un ah ko Tonzang lamte in ah lam khak ka hi uh hiam ci, khak lo hi ung. အခု Tonzang ဘက် ပြည်သူလူထုတွေ Tedim မြို့ထဲ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ဒီ Zoland တွေကို လုံးဝ မယုံနဲ့။ 914 movement ပဲ၊ အတူတူပဲ။ Zoland လည်း 914 movement ပဲ။ 914 SR လည်း ရတာလည်း အတူတူပဲ သူတို့တွေက။ Zoland te pen um vet kei un ci. Bang hiam cih leh amau a movement uh a kibang hi, 914 te, ZRA te, SRA te a vekun a kipawl gai uh hi ci leuleu hi. Ei theihna bel Z le P zong a kilang nei ci mai ni maw. In ah buaihuai mahmah maw i gamvai. Ke, zom ni. လုံးဝ မယုံနဲ့။ CNA CNF ကျွန်တော်တို့ ခေါင်းဆောင်တွေကလည်း ဒီ Tedim ကို လုပ်သင့်တာ ကြာပြီ။ လုံးဝ မညာနဲ့တော့။ Tedim ကို တိုက်တာ တိုက်ပလိုက်၊ ယူတာ ယူပလိုက်။ ဒီ 914 Zoland တွေ ဘာတွေ လုံးဝ နားမထောင်နဲ့တော့။ အချိန်တန်ပြီ။ အခု Tedim ကျွန်တော်တို့ မယူလို့။ အခု သူတို့ ရတာ 914 SR တွေနဲ့ ပေါင်းပြီးမှ Tonzang လာတိုက်တယ်။ ဘယ်သူတွေ ရှုံးလဲ။ ကျွန်တော်တို့ CNA ရဲဘော်တွေ တအား ရှုံးတယ်လေ။ CNF CNA te a gen nuam hi in ah, CNF CNA te Tedim pen do mang lel un maw. ZRA te a kipan hih SRA 914 te takte hih PDF Zoland te amau a kipawl gai uh hi, Tedim pen la mengmeng un maw. Tua hi kei leh ei CNA te, CNF te lamah i naupang i thautawite i tangvalte pen tampi tak sum khin hi hang, Tedim la mengmeng un ci. ဒါကြောင့်မလို့ ချင်းလဲန်းကောင်စီ ခေါင်းဆောင်တွေလည်း ဒီ 914 တွေ ရတာလည်း ဒီနဲ့ 914 Zoland တွေ လုံးဝ မယုံနဲ့တော့။ Chinland Council te na, makaite na hih 914 le ZRA Zoland te, tuate pen um nawn vet kei un ci. Tedim လည်း တိုက်စရာရှိတာ တိုက်ပလိုက်၊ လုံးဝ မယုံနဲ့တော့။ Tedim pen do kap la lel un maw, kap mang lel un, um nawn vet kei un hih Zoland te ci. ကျွန်တော်တို့ ဒီတိုက်ထားလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ CNA ရဲဘော်တွေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းလဲန်းကောင်စီလည်း နာမည်ပျက်သွားမယ်။ Hih dan a i koih leh pen Chinland Council te, CNA te pen i min sia ding hi ci. အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ လုပ်စရာရှိတာ လုပ်ပလိုက်။ sep di bawl di om khempeuh semsuk mengmeng un, Tedim la mengmeng un a ci lo dia maw, CNA te tha pia hi. ဒီ ဖြစ်တာလေ ဒီ ဆိုတာ မဏိပူကနေ လာတဲ့ နေစရာမရှိတဲ့လူတွေ အသေခံပြီး တွန်းဇံမှာ လာခဲ့တာ။ လုံးဝ လုံးဝ သူတို့နယ်မြေမှ မဟုတ်တာ။ အိန္ဒိယနယ်မြေမှာ နေလိုက်လေ။ ZRA cihte pen a omna ding om nawn lo ciangin Tonzang pen hong luh uh hi ci. Amau mun hi kei ci, Tonzang pen maw, ZRA te mun hi kei. Ina Manipur ah omna ding om nawn lo, amau ina Tonzang hong la nuam uh hi. အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ဒီ 914 SRA တွေက တကယ့်ကို လူကို တကယ့်ကို မုန်းတာ။ ခရစ်ယာန် ခရစ်ယာန်လို့ ပြောပေမဲ့ သူတို့တွေက ခရစ်ယာန်မဟုတ်ဘူး။ ဗုဒ္ဓလည်း မဟုတ်ဘူး။ ဘာသာမရှိဘူး သူတို့တွေက။ Hih SRA 914 te pen Pasian thu um, thu um a cih uh hangin ah amau Buddha zong hi kei, Pasian thu zong um kei, amau upna nei kei ci ta hial ei. နတ်ပဲ ကိုးကွယ်တာ။ မင်းအောင်လှိုင်ရဲ့ နတ်ဆိုးတွေ သူတို့အထဲမှာ ဝင်တာ။ Dawi bek a bia uh hi, Min Aung Hlaing i dawite pen a sung va lut khin ka hi, lut mang khin hi ci ei. အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ဒီကောင်တွေ ချင်းပြည်နယ် ချင်းလည်း မကြိုက်ဘူး။ ချင်းလည်း မကြိုက်ဘူး။ ချင်းပြည်နယ်မှာ တွန်းဇံကို လာတိုက်တာ။ ဒီကောင်တွေ အရူးလား။ Hih Zomite in pen Chin la deih lo in ah, Tonzang pen hong do pen a hai ta uh hiam ci. Chin cih la deih lo, Tonzang do pen a hai ta uh hiam ci. ဒီမှာရှိတဲ့ USA မှာရောက်တဲ့ အခု တနင်္ဂနွေမြို့တချို့ တူလ်ဆာမှာရှိတဲ့လူတွေ ဟိုမှာရှိတဲ့လူတွေက ကြည့်လိုက်။ ချင်းနာမည်နဲ့ UN လျှောက် UN ရပြီးမှ အမေရိကရောက်တဲ့အခါမှာ ချင်းမကြိုက်ဘူးလို့ ပြောတယ်။ US a om makaite, Chin min tawh UN siau in ah, US a tun uh ciangin ah Chin deih lo, Chin minam deih lo ci in ah om zel uh ci. ချင်းပြည်နယ်မှာ CNA CNF က Moses လေ။ ဘုရားသခင်က CNA CNF ကို ချင်းပြည်နယ်အတွက် Moses လာ Moses ပေးတာ။ CNA CNF te pen Chin ပြည်နယ် a ding ah, Chin State a ding ah maw, Moses bang hi ci. Amau pen Pasian in a lamlak ngiat dia CNF CNA te a koih hi ci. CNA CNF မရှိဘူးဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေ အမေရိကရောက်မှာ မဟုတ်ဘူး။ CNA CNF om kei le pen ei Chin te pen American, America, US tung lo ding hi hang. ဒီတနင်္ဂနွေမြို့ 914 SRA supporter တွေနဲ့ 914 Yoland supporter တွေ US ရောက်ပြီးမှ နင်တို့ချင်းမကြိုက်ဘူး။ CNA CNF ကို စော်ကားတာ။ Hih 914 CNA, sorry, 914 Zomi le ZRA le tak ciangin ah Zoland supporter te US khawng na tun uh ciangin ah no CNF CNA te ahi zongin ah hih Chin pen deih lo cih bang ci maw. အမှန်တကယ်ဆိုရင် CNA CNF က ချင်းပြည်နယ်ရဲ့ Moses ပဲ။ A taktak gen dih ci leng CNA CNF te pen Chin State, Chin ပြည်နယ် i Moses i ci maw. A lamlak a ci nuam hi lo dia maw. Pasian i koih ngiat, Pasian teel ci mai nei, Pasian makai dia, Pasian a koih a ci nopna hi. Moses က အီဂျစ်ပြည်ကနေ အီဂျစ်ပြည်ကနေ အစ္စရေးတွေကို ခေါင်းဆောင်ပေးတာ။ အခု ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်လည်း နတ်ပြည်ပဲလေ။ အဲ့ဒီကနေ ကျွန်တော်တို့ Moses CNA CNF ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် US ရောက်တယ်။ US ရောက်ပြီးမှ ချင်းမကြိုက်ဘူး။ CNA တွေကို အပုပ်ခတ်ပြော ဘာညာကွိုက်ကွိုက်ပြော လူမျိုးရေးနဲ့သွား။ CNA CNF တွေရဲ့ ဦးဆောင်မှုကြောင့် USA ရောက်တာ။ နင်တို့ တူလ်ဆာရောက်ပြီးမှ USA ရောက်ပြီးမှ ချင်းမကြိုက်ဘူးဆိုရင် တစ်နေ့ကျရင် ဒီကျေးဇူးကန်းသမားတွေ နင်တို့ တော်တော်ကို ခံမယ်နော်။ Lai Siangtho tawh gen gawp in ah, a gen nop bulpi pen hih dan hi ziau maw. CNF CNA te hangin ah US a tung hi uh teh ci, no US na tun khit uh ciangin ah Chin deih lo khawngin ah awng kei un a ci nuam hi in ah, Egypt gam panin ah hua lai-ah a paipih ding ah Israel te pen Pasian in ah Moses a koih bangin ah CNF le CNA te pen Pasian in ah Chin ပြည်နယ် in a koih hi. Tun Kawlgam pen dawi gam hi in ah, ahi hangin ah tua pan hong honkhia maw, hong paikhiatpih pen CNF le CNA te, Kawlgam panin ah US hong tun pen CNF le CNA te hi a ci hi. တော်တော်ခံမှာ ကျေးဇူးကန်းသမားတွေ ကြာကြာမခံဘူး နင်တို့ ကြည့်လိုက်။ ကျေးဇူးကန်း cih ciangin ah, Lungdamna mangngilh maw, lungdamna a mangngilhte aw, lungdamna a thei lote aw, sauvei kimang lo dih hi uh teh, US ah na om hangin ah maw, a ci e. Ca Makhan Bu ne no Tedim lu miau di. Tedim minamte, Tedimte aw, sauvei khom lo dih hi uh teh ci. CNF te le CNA te vangin ah US a tung hi uh teh. Jada le supporter ne, Julian supporter di no, ci lai ne no kong di. စစ်ဆိုတာ ဘုရားသခင် စစ်မှန်တဲ့ဘက်က နိုင်မှာ ci lai. Supporter, ZRA le supporter te le PDF Zoland supporter te, kidona gal, gal kidona cih pen a man taktak in ah Pasian, a man taktakte pen Pasian in zawhna pia dih hi ci. နင်တို့လည်း ကျွန်တော်တို့လည်း ဆုတအားတောင်းတယ် Ko zong thu deihtakin a ngen hi ung. ကြည့်လိုက် စစ်ဆိုတာ အမှန်ကန်ဘက်က နိုင်တယ် Gal kidona cih pen thuman in ah zo hi ci. ဘုရားသခင် ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာ CNA ဘက်မှာ ကျွန်တော်တို့အားလုံး ပါမယ် Pasian pen ko CNA te lam panin ah kong pa dih hi ci. ကြည့်လိုက် ကျေးဇူးကံသမားတွေ ကြည့်မယ် Okay Johan တော့ ညံပါငယ်လေရော Zopan ken ta vak hi. Enwo 914 SR လေ supporter လေ 914 Zoland supporter တဲ့ရော နဲ့ na ngai wo yo. Tonzang kikap ding pen Zoland te na theihsa i gual, Tulsa kikumsa i yo tua na, Lusu Bupa Pau Khai to to i gual kikumsa Tonzang kikap ding ci kithei. Zoland te na kia nei ma Tonzang king kang lo gual kip king kiam. Tonzang kikap len Tonzang pen 914 te kung a tung kia le Zoland te a nuam mama kun a thei ma. Tu le Tonzang kikap gal tai ding ci thei in Zoland ten Tedim kha, Tedim a koima lutsa nuam lo a, Tedim khua sung a la Yada le te motorcycle si 30 tua kile kawikawi, kile kawikawi, tai kawikawi veve cite. Tua mi Zoland ten thei lo na sa hui, Zoland ten thei la. Amau Tedim gal tai lai a Tonzang ten hon a welcome pen tu le amau hon Tedim lam a kha Tonzang a i Zo mipite tai thei lo na dia Tedim lam a kha un. Koima lutsa thei lo ding a bawl uh. En vo i mite ni aw. Tedim miau ne lang a om i Zote te pen a zang kham a om i Zote na tel vo i aw. Ang tel siam mama vo i aw. 914 Zoland a support no bai le tu mama khawl vo. 914 SR le te a support no bai le i Zo sung mama i aw. Ang khawl vo i aw. Zote phal ni phal thum i op zia. Pumkhat sakhat i sua zo lo zia, tami 914, tami supporter movement ten in ei simmawh la. Yada, 914 SR le support tawh, 914 Zoland support tawh, CDF Tonzang a mun thum bang a i kikhen ciang a i mite tawm ta la, tua mi tek tawh gual in ei nom ne la. Tua hi ta ciang a i mi i sa ten ang telsiam uh. Tonzang a kikap lian le Tonzang a galtaite lutsa nuam lo hi ta ciang a Zoland ten a Tedim lampi a kha uh. I mipite yo Tedim lam nga na pei siu len i khut tata la op thei bangbang na kiom uh. Tua hi ta ciang a tami Zoland te i lungsim a paw semsem. Yada 914 SR le te tawh kipawl lam uh kithei semsem. Zoland te yo Tedim a galkapte tawh kiho uh, tua na galkap a leng uh na cite yo phu tu tawh edit a bawl uh, tua na khat kap kici Tulsa om, Rut Nem Ngam i man jaijai pa. Tua pa in computer tawh a bawl long uh a Kawl galkapte a leng uh in koima hong kingkeng lo. Computer tawh a bawl bawk uh long uh a na up lo di tua hi ta ciang a Zoland le 914 SR le te pen a kipawl. Tonzang kap ding Zoland te na thei ei kigen lo. I gual in Yada le te khut sung, SR le te khut sung a tung le a kinuam. Tua hi ta ciang a i mi i sa 914 SR le supporter te le Zoland supporter te ang pil ta uh. I mi i sa le ang pang uh. Tonzang i luat si le Tedim miau ne a om Zo khua teng zong kitawl va ding hi na thei uh hi aw. Tu le na zang zong a hal uh kici uh hi aw. Tua hi ta ciang a Tonzang khua sung a Zo Mualpi khua tui, Mualpi khua mite le Tuipi khua mite i mi i sa ten zong na pil bang ding uh. Tonzang khua sung a zong dalan om la. No bang dia hi ci tai tai Tonzang khua sung a ten phone a ti set set koi koi zia tami 914 SR le te tam zia ciang ang lut thei la. Tonzang khua sung a dalan om la, dalan te non bang dia sian sua lua tam dan a na ci koi koi khin kian uh la. Mot o bop lo di la. Tonzang late yo, i misate yo, i Zo lungsim tawh om lo dih la, i gual 914 lungsim sim lungsim a nei uh. Zote kithat mang dingin, Zote kithat mang na le phamawh a sa lopi. No bang dia i Zo lungsim sim tawh om om la, pil bang vau cin. Tonzang khua sunga om, tua na Mualpi lang bang lang Mal langate tawh khat le nih o bai le na na khat ding uh la, dalan na teh uh le dalante yo na mat ding uh, na na khat ding uh la. Tonzang ei kikap zo, eite limta na khat khat pahpah lailai. I misate hong pilvang uh yo. Tu le Tonzang i hasuahna le bangmah cia, bangmah cia i gual in, longwa ei dop kingkeng lo, i zi i ta i unau sanggam nuam cia limta na khat ding uh. Malaysia a omte i misa teng yo, Zuaulente thuget teng zosia na uh bup lo ding uh. 914 SRA te i thuget get teng zosia na up kingkeng lo ding uh la. Mun nih a i kihawm thei ngai misate tawm ta la. Zanggam langa omte zo tuana, Zuaulente thuget run nem ngam tawh, peh mu ta tia pil lulu dana gen tuana, a Tedim lamkai Paukhai tawh thuget cianga a tan sawm ong lulu da khan ma khat. Mite maitang in, pawlpi maitang in, pawlpi tawh minam kiom hi lo. Na pawlpi uh tu le en uh yo, na pawlpite uh yo, Khristian, Khristian na ci uh na pawlpi uh. Buddhate sanga, Kawl milim biatang sanga yo, tua Khristian na ci uh na pawlpite uh yo. Dawi bia zaw lai a khu yo. Leitunga yo. Gen bang, leitunga yo. Dawi in na a sepna penpen le dawi a lut, dawi gamtatna a lut masa penpen hi aw, tua hi aw. Khristian hin tua hi aw, 914 movement te. Tedim mite hi aw, Simte hi aw, tua 914 movement te sunga dawi i nasepna tam mahmah khu hi aw. Leitungah dawi i mizah sam masa penpen tam hi, Khristian lang pana dawi mizah a piangtang tam a tam khu tu len vete. Lai Siangtho sungah na galte uh na it un kici zua. Tu le hi ve. Tami Tedim mi 914 ten ei sanggam khat, sanggam khat banya koi kua. Be sanggam. Tonzang a meo le um nawn lopi tu le, Zote ei kithat gul, Zote ei kigil khua, ei kisa ne zo. CNA, CNF ten hanga America tu nungon ciang zo. Ci zu thei lo a, deih data do lai. Khristian hi kingkeng lo khu tamte hi aw. Dawi gamtatna. Dawi la um lo, Pasian la um lo lai a mawhphang hin ganhing tahtah banga hing uh hu. Pe khat pe nih a nei uh tawh na khat thawn a bang cia mi simmawhna tawh tamzia cianga tung la. I mi i Zo mipite na tel dih uh la. I Zo, i Zo kankan om lo. I makaite, i mumung, i lamkai Zo mumung, bu mumung tawh Zo. A gensia ding behbeh le, a gensia ding behbeh le a pokha ding behbeh a i na khat lo ding. Pasian hehpihna tawh Pasian in i Zote tawlan zia ding a pen, tawlan zia ding a pen, u mumung phah khen zia ang koih. CNA te pen ei haw i government, Chinland government hi nin, tamzia cianga u mumung in i misate a ding ang lamkainate online la a gensia kita la, bang kita la lailai. Bang ci? No America om tana, America om online a i lamkaite gensia sia, Zo mumung gensia sia teng. Thau mengno khat ging le la no kikhel paipai. Thau ging sin le la a pil lulu dana ham, bang ham. Sum ne ding mi teng zosia, mi teng zosia, Zo mumungte te ben tuana, i bu mumungte te ben, CDF Tonzang lamkai teng, sum ne dia na tua, a no ma. A no ma teng sum ne teng le sum na khat teng, mi ci ta lo teng ma, mi na getsiat uh la. Tu hun laitak khat le khat kigetsiat hun lo, bang hun lo. Tha kipia hun la. Mi getsiat hun lo la. No koi tha pia ta zaw sanga getsiat nading behbeh le thusia thula behbeh nasem nei lo inn sunga thalto. Thu hoihhoih lo teng pho kawikawi bang pho kawikawi. Na inn sung zaw na pua thaw lopi, na inn sung zaw na zaw thaw lopi. Mite kawmkal ah kikhawm lailai, kuku kaukau sa lailai, kipilsa nuam lailai. No theihsa no bangsa om e. Sum na khia uh ei mah. Sum pongman khia kinkian un len. Thau i thautang teng tulpi pia leh man ta uh a. Thau i thautang om pawh leh kizo dih uh a. Bang dia phunphun paupau, kuku kaukau sa. Thusui tawm kipilsa. နိုင်ငံရေး kitheisa, နိုင်ငံရေး bang e na theihna uh, နိုင်ငံရေး beh. Na inn sung zong na pua thaw lo pi uh. A min tawng lo di kai maw i aw. Na min uh tawng lo di kai maw. Ha bei tawh nang khawl sia a min tawng lo di khu i aw. Mite sum gun gengen lo, no mai zong ZCC pawlpi sum teng lo ci, na khut sung ua na koih uh. Mi sum gu ding um maw den kei, no mama sum gu. Panmun beh deikhian, thu beh nei nuam, panmun beh deikhian, sum pek khat deuh khe nuam lo, Nelson teng uh. Hang hamham lo. Support le na support uh, support hing kian. Na support le khat beh a pei kawikawi. Tua na khat te thu manga, supporter te thu a tuamtuam gen, a tuamtuam su gen, to gen kawikawi. I support le, i minam i support le khat ngen tak a tai ding la. Ka lam kawikawi na pawlpi mite uh maitang en kawi ka, ka lam kawikawi. Khat in thu gengen le, ka lam kawikawi. Tamdan ang gamta nuan su ei uh. Tami taipuai lai ta, taipuai bang i gen sai ding. A dangdang teng gengen nawn lo i aw. Khat vei ciang a min tawng phaw lai la, na min uh tawng phaw lang lai li ka hu i aw. Lamkai te lo lamkai bang limtatna khat. Thu la, thu ai lo bebe gen. Fake news bebe teng um paipai lailai. Ta ciang a, i mi i sa ten pi bang tu le i aw, 914 sa le ten. Tonzang ei kitum mahmah, Zote ei kithat mang siang lai ding, i na khat lai ding. I gual in tua dan a tup ku. CNA, CNF te, om nung on ciang zo kizahtak lo a, deihtak na khat. Lamka langa, 914, Paite na khat. Panmun nei lo teng, thautawi thei ta lo hi ciang a, Lamka langa la i gual Kuki Zote la phawhbul tawh i gual a singam hi ta ciang a, amau la thau a tawi si le la, om ngam lo si a, tua mi tengpi, Cikha ang kinel khu, Cikha pana la a panmun om ta lo. Tonzang, i la si le Tonzang piang lo ding cia, Tonzang pana, Tonzang kap ding ang peipei uh, tua hi ta ciang a. I mi i sa ten, i pilvang ding, i Zo galkap CNA, CNF i mai support ding, i Zo galkap te mai support tawntung ding, tua hi sina le pen long ua. Ei kidawm lo ding khu i aw. Zote ei kigil khu pilvang ua i aw. Zangduang a omte zong pilvang ua i aw. Khat vei ciang a Zangduang a omte thau kitawi lo hi ta ciang a, a baisa 914 te le Yolen teng pei phei ding gual in kizial ding khu i aw. Tua hi ta ciang a 914 Yolen le 914 SRA te a kibang i gual Tedim a galkapte tawh kipawl. Kang cici sa mah bang a i aw. A kipawl uh khu i aw. Yolen a support te i khawl pai. 914 SRA a support te khawl pai uh le i mi i sa sungah sum pe khat pe ni nang khia tawh ding hak a lu. I minam gen siasia le i Zo galkapte le CNA te gen siasia om si vai e. A zang a khamin kipum khat vai e. Malaysia omte yo na kipum khat vo, i mi sa, i Zo galkapte mang support tawntung sum nei sunsun uh tawh na khan tawh deitatan pang vai e, thau hui thau tang kisam mahmah e tu le. 914 tami movement. Simten, guali ei kido mahmah khu i aw, i pilvang mahmah di i aw. Tu le yo mi khat le ni ang man to lai ding, guali ei kikap kap to lai ding, thau hui thau tang tampi khan kisam lai ding. Tu lai ta khat le khat kimawhsiat hun lo, bangton hun, bangton hun, semton hun. I gual in Zote, Zomi hi gek uh, i gual Zomi taktak bawl nuam a, i gual tam na ciang a hak khat bang ia. Ei a Zo original, a Zo taktakte en phamawh sa lo, en ka zuhsai lo nate, i Zo manphat lam en ka zuhsai lo, i gual in Zo pen Zomi hi ta cia, Zo pen nampi hi cia, Zo nampi sungah Zomi nga le nampi hi lam ding gual in thei. Ei i Zo pawlkhat aw in manpha sa lo. Pawlpi maitangte en ka lam kawikawi, tua mi maitangte en ka lam kawikawi. Tu le, tu le. RC sungah Tedim mite om ia, RC sungah Zo Zote om in Tonzang kap sivai kici lopi. Tuiphum a Zo Zote om, Tuiphum a Zo Zote om kap sivai kici lopi, kikap veve. AG sungah Zo Zote om kap dah vai kici lopi, Tonzang kikap veve. EBC sungah kibang veve. UPC sungah zong kibang veve, pe sungah zong kibang veve. Gual in nang pawlpi ang kil lo gual in. Ka vat mang siang ding, ka tha siang mang siang theihna ding a ciang gual in. Ngaihsun gual. Tua hi ta ciang a, a tawntung a, CNA te a ding thu ngen ding, i Zo galkapte a thu ngen tawntung ding, sum pe khat pe ni tawh pang tawntung ding. Hakha din 20 ta, i payment na lo 20 ta. USA, UZO member teng in hon khiat cian le tampi khat kingah mahmah ding la na thei uh ei mah. Tua hi ta ciang a, a pine, a pine a om te mahmah in Zo, UZO okata ten Zo, noma kure na hon thei suai le committee limtata bawl uh le limtana khat uh. Tua ciang a, A lanta a UZO lamkaite zo, Zo galkap supporter ding, supporter ding a EC tattat na bawl uh ahi leh, a mempua bawl lo sang cia a mempua bawl lo ding la, a dongtahpih dingte, a peithaw ding cite, a lanta ten zo EC, Zo galkap supporter EC sumdong dingte na bawl tahpih ding uh la. Tuana a zanggam langa tai, a cim ladate maitang en, tuana no a lanta a Board of Director maitang en, Thang Khua Paute maitang en kawi in a mempua Zo galkap supporter EC dana a mempua bawl in sum a minin bawl po le pata a kidon le la hi, a kidon si le la hi ci tamdan ngiankute tawh gamta si veute, a lanta UZO te zo zo. Noma kudai mahmah in zo pei pai uh len dong pai uh len na khat veute. Kei a gala om pa nangawn ciang zo na pei dan uh kang en pen kang thei ngengong len la. A mempua na bawl uh le a mempua na bawl lo kang thei a kui uh. Nate i sep le sep bia ding, i bawl le bawl bia ding, i sa le sa bia ding. A mempua pua bawl lo ding la a lanta UZO tawh mi maitang en lo ding la. Nate i sep le sep bia ding. A mempu khiana bawl giap a dong ngamngam lo ding teng maw, pumse gam limtana khat se gam. Pek khat pen i kisam la, tua hi ta cianga nate sem ciat vai uh i min amah gual i kitat ta i kibawl ta i aw. Tua hi ta ciangin a koima peuh zo tu zo ta USA om teng zo si. Pek khat pen i 20 ta khia ciat bia bawl le UZO nangawn ciang zo tamza nga ta i ciangin i zo tu i zo ta ta teng zo si. Tu le zo, Tonzang ei kikap lai ciang sum kisam sum. Kon pan ciat vai le i aw. Tuni update pen op sunsun ahi le update ang bawl kia vang len, misi bangza bangza pha ci pen ken zo, ken zo. Umu Mung pen in tuana 914 sa le te mi 100 bang si. Bu Mu Mung in ten in tua pen no man zo mu ciat na vau cin i aw. Tua hi ta cianga tami 914 movement mawngmawng pen Zote mangthang na dinga a hakat. Zote ei that siang dinga a hakat. 914 SR le, 914 SR le, 914 ZR le. Tua cianga 914 Zoland-te a kipawl tanu. Tonzang mangthang nan le phamawh sa lo uh, tua hi ta cianga a lungsim uh kibang veve uh, khat in a zaw si le khat in i ci hinin i mi sa i Zomi ta teng na pil ta uh. Tua cia tu le online lai zo na cia uh a 914 Zomi ci ding, Zomi ci lo ding. 914 Zomi, Zomi na ci ding, 914 Sim na ci ding, tua 914 movement teng zosia, 914 Zoland a pang movement teng zosia amau a kibang. Tu le amau ei Tonzang ei kapkap, ei kapkap ta hi ta cia amau Sim. Sim a deih si le Tedim mi Sim, Sim ci semsem dih ta uh. Tua 914 a deih lo, 914 movement sungah a pa lo teng pen mipil teng, koima pa lo teng, tua mi teng zosia Zo be teng bebe, Sim i ci teng tua 914 movement a deih. Mal haw, ante, Sim le mai kikhen, Sim mai kici lailai a khu i oi pupa teng kei dih aw. Tua cia i mi sate pil bang dih. Zoland zo, ZR le tawh kipawl. Tedim a galkapte tawh kidap pawl veve uh i gul hi aw. 914 SR le Zo galkapte tawh kipawl, i Zote mangthang tua le a nuam, i mi i sate lungwan a sa pawl lo ang kipilvang ta uh. Tua hi ta cianga i Zote ei kitarget bo uh hi aw, pilvang vai ei. Tua hi ta ciangin tuni a ngai mimal khat ciat Pasian in thupha pia ta hen len, ei Zomite pen Israel ha le suan, Manasseh ha le suan, Zote Zomi, tua hi ta cianga hi aw. Ha ka ding lungkia lo ding. Israel-te, Israel, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Israel-te Pasian. Manasseh, i pu i paten, i pu i paten, tu a nget ta cianga Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Israel-te Pasian, Manasseh, Manasseh Pasian na kici i pu i paten hi aw. Tua hi ta cia ei pen Israel ha le suan, Manasseh ha le suante hi ta cia Pasian in ei pen ei oppih tawntung ding, Pasian in na hong sem ding, thungetna i pang ding, i Zo galkapte i sum le pai tawh hi ta cia support ciat ding, deih ta ta in Thangpiang zel a zo khia thei uh ci ei, keima zel a zo kikhia thei, keima zel pen 904 356 3643 hi aw. Thangpiang zel zo tua na om ei, deih ta ta in khia thei mahmah uh ci ei.